Зеркало. Гӏвыга, гӏвыга. Большое зеркало. Гӏвыга ду, гӏвыга ду. В комнате висело старинное большое зеркало. Апещ апны апхъанчӏви гӏвыга дукӏ кӏныхӏан. Апещ апны апхъанчӏви гӏвыга дукӏ кӏныхӏан. Куда повесить наше большое зеркало? Хӏгӏвыга ду абакӏныхӏхӏуш? Хӏгӏвыга ду абакӏныхӏхӏуш? Будьте осторожны, это большое зеркало очень тяжёлое. Швсакъха, ари агӏвыга ду хӏахьапӏ. Швсакъха, ари агӏвыга ду хӏахьапӏ. Стекло. Чӏвыца, чӏвыца. Разбитое стекло. Чӏвыца хъваша, чӏвыца хъваша. Послышался звон разбитого стекла. Ачӏвыца хъваша абжьы гӏагатӏ. Ачӏвыца хъваша абжьы гӏагатӏ. Вы видели, кто разбил стекло в окне? Ахъыш ачӏвыца пызтшыз дыжвбама? Ахъыш ачӏвыца пызтшыз дыжвбама? Не ходите по разбитому стеклу. Ачӏвыца хъваша швыламгылын. Ачӏвыца хъваша швыламгылын. Глина. Ныш, ныш. Мягкая глина. Ныш тӏатӏа, ныш тӏатӏа. На мягкой глине виднеются какие-то следы. Аныш тӏатӏа апны щтаквквакӏ убитӏ. Аныш тӏатӏа апны щтаквквакӏ убитӏ. Из этой мягкой глины можно изготовить хорошую посуду? Ари аныш тӏатӏала матша бзи чпа йауашма? Ари аныш тӏатӏала матша бзи чпа йауашма? Слепите чашу из этой мягкой глины. Ари аныш тӏатӏала квпӏикӏ швчпа. Ари аныш тӏатӏала квпӏикӏ швчпа. Песок. Пхартшахъва, пхартшахъва. Мелкий песок. Пхартшахъва сса, пхартшахъва сса. Всё вокруг усыпано мелким песком. Агьагьара зымгӏва пхартшахъва сса гӏвацан. Агьагьара зымгӏва пхартшахъва сса гӏвацан. Откуда здесь появилась большая куча мелкого песка? Араъа ари апхартшахъва сса аквпса шпагӏанша? Араъа ари апхартшахъва сса аквпса шпагӏанша? Посыпьте скользкую дорожку мелким песком. Йшвыз амгӏващ пхартшахъва сса аквшвпса. Йшвыз амгӏващ пхартшахъва сса аквшвпса. Бумага. Швъабгъьы, швъабгъьы. Цветная бумага. Швъабыгъь зигӏва, швъабыгъь зигӏва.